Сатуртағыта Санкт-Петербург орыққа бүтін ресетағы әбеуріқтәйін тірілтелерін конкурухын түміктер үріләқ тірәйін болын асты. Манны горны ұлығын оғы спортивны сколата үрдіксі тихіләқті кызында. Конкурска дойду раз регионуттан 300 биохун эби үрәхтәһендерте тәкәттүбүттән 100 бастың үлеләхтәре честәтләр. Манна горны улуһун бәҗистә селениеттен республикатагы аналогы спортивный школата лауреат үрдүк атынлары сетисте. Оттан директор Россия опса үрәхтәһенең бочоттагы үләһәтә Сахар республикатын физкультураты нонна спортдун туйгуна Роман Пахомов көҗүстәк сылаячы номинация каһайнан болла. Критериям бар таманда бу оголоргут үлеләр камнастарын катары оголор бу тохтара сайынгын ялаңнары кайда тараллары ден бар таманда. Онна бу төһө ого колора мантан интереген бу көрүгүнөн дальше жартынара контингент колор төһө калары оны бияна колора салайты небилде турар. Бу йөрүләк соннулесте республикатагы ого спортдун управлениятын начальнигы Василий Егоров салаячылар белән келен коллективы китте күрүстә. Оны кейинен бана бу школа бана олимпийский резервы булды. Ода мен улхан көйи, ол сылыздачына эме тренерлиге оны эте көрөстө, онна кинер токсыллардачыла олимпийский көрүн таксактан кирстекелдибит. Күн 2 саңаргар делегация улус салтатын кытта көрүстө. Улус баглыгы Никита Андреев улуска республикага ого спордун сайдыдыгар төһө калларына болгомто уран кых барынан көмөлөргө белемнерин онук бастатан туран республикатагы анал ого спортивный школадыгар бедигестектагы Сынилан паркатыгар бар стадионы берерин ихтиннерде. Бу үйрүләк түгени сөбүлөң түһөлсен бигергеттилер. Биги улус өттүттен болганы бу осколагар бул баха бәбит ого спортивный школа бутыгар бу сенен оглор бутун спортунун тумнактык жарыктаналаргар улус бюджетин өттүттен улус жахалтатын өттүттен улхан болгонто урамыт үллехих биттемит хүбелестибит. Онан келер өттүгөр өссө үрдүк стихилери көрдөрөргө улахан суруктар тураллар. Анна Семенова, Михаил Мордовской, Михута, Сахар телевидениете, Горная.